Gott kvöld. Íslenska hornið, 11. hluti. Yo quiero. Ég vil. Él quiere. Hann vill. Tú quieres. Þú vilt. Explicar. Að útskýra. Yo quiero explicar. Ég vil útskýra. Ella quiere explicar. Hún vill útskýra. ¿Quieres explicar? Þú vilt útskýra. ¿Quieres explicar? Viltu útskýra? Vilt þú útskýra? Yo no quiero. Ég vil ekki. No quiero explicar. Ég vil ekki útskýra. Él no quiere explicar. Hann vill ekki útskýra. No quieres explicar. Þú vilt ekki útskýra. Yo puedo. Ég get. Él puede. Hann getur. Tú puedes. Þú getur. Yo puedo explicar ahora. Ég get útskýrt núna. Ella puede explicar más tarde. Hún getur útskýrt seinna. Tú puedes explicar mañana. Þú getur útskýrt á morgun. Tú no puedes explicar. Þú getur ekki útskýrt. ¿Por qué? Hvers vegna? Af hverju? Af því að. Tú no puedes explicar por qué. Þú getur ekki útskýrt hvers vegna. El por qué. Ástæðan hvers vegna. No puedes explicar el por qué. Þú getur ekki útskýrt ástæðuna hvers vegna. Decir. Að segja. Decirme. Að segja mér. Tú puedes decirme. Þú getur sagt mér.
Puedes decirme esta noche. Þú getur sagt mér í kvöld. Sí. Ef og hvort. Puedes decirme esta noche si quieres. Þú getur sagt mér í kvöld ef þú vilt. Puedes decirme ahora. Getur þú sagt mér núna? ¿Por qué no puedes decirme ahora? Hvers vegna getur þú ekki sagt mér núna? Tengo que. Ég verð. Ella tiene que. Hún verður. Tienes que. Þú verður. Tienes que decirme. Þú verður að segja mér. La verdad. Sannleikurinn. Tienes que decirme la verdad. Þú verður að segja mér sannleikann. Tienes que decirme la verdad ahora. Þú verður að segja mér sannleikann núna. No tienes que. Þú verður ekki. No tienes que explicar. Þú verður ekki að útskýra. No tienes que explicar el por qué. Þú verður ekki að útskýra ástæðuna hvers vegna. Hacer. Að gera. Hacerlo. Að gera það. No tienes que decirme ahora, puedes hacerlo mañana. Þú verður ekki að segja mér núna, þú getur gert það á morgun. Más tarde. Seinna. Puedes explicar más tarde si quieres. Þú getur útskýrt seinna ef þú vilt. No tienes que explicar ahora, puedes decirme más tarde. Þú verður ekki að útskýra núna, þú getur sagt mér seinna. Salir. Að fara út. Tienes que salir esta noche. Verður þú að fara út í kvöld? ¿Por qué tienes que salir esta noche? Hvers vegna verður þú að fara út í kvöld? No tienes que salir esta noche. Þú verður ekki að fara út í kvöld. Saber. Að vita. Él quiere saber. Hann vill vita.
Él quiere saber si puede hacerlo más tarde. Hann vill vita hvort hann getur gert það seinna. Él quiere saber si puede hacerlo para mí más tarde. Hann vill vita hvort hann getur gert það fyrir mig seinna.